Musica Buonasera buongiorno ragazzi e bentornatemi nel nuovo video del mio canale meccano con Mike e il mio altro nuovo amico E oggi siamo in un nuovo episodio di Cry of Fear e faremo i culi Carichiamo il vecchio salvatario Ho qualche dubbio Sui culi Ok eravamo rimasti qua che avevamo piazzato la scala che giustamente il mio amico mi aveva fatto notare Puoi andare avanti Entriamo Devi salire le cazzo di scala Ok te sai dove andare No non lo so è l'unica via che Oh che cazzo è l'uomo libro Ah l'uomo libro Di merda No vabbè non muore non muore è un pezzo di me Mi ammazza attraverso muri pure Si devi sparargli non lo so sembra Oh perfetto Ah dove salgo Eh l'unica cosa sono le scale Secondo me per le scale Sei sicuro per me si deve buttare dalla terra Ecco e qua è bloccato Ho visto roba L'ho visto L'ho visto roba It's blocking my... No No Puoi saltare lì? Prova No no mi casca di sotto No prova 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 Prossimo muore Vai Dai Oh io tu fai schifo Fai schifo Tan tan Ok si apri la porta Tan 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 Mi so cagato addosso per aprire la porta No vabbè vaffanculo Aspetta aspetta No vai che è il dottor Vai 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 Vieni qui Perfetto Eh l'hai visto? Ah era la sedia No credo qualcuno abbia bussato la porta No apri dai Non essere scortese Fan culo Fan culo Fan culo Fan culo Chi non so le cose Fan culo Fan culo Fan culo Chi non so le cose Oddio No L'homo letto Affrontiamolo con il dottor Rispetto Ecco Mancato Se è riuscito colpillo Non lo so Ok Guardi è ucciso Perfetto Oddio C'è C'è Ma si tirano colpire Ti voleva fare Il suo L'ho asciuttata Donna Guardi qua Sono scelte No Il vetro Guardi qua Guardi qua Guardi qua Guardi qua Qui Guardi qua Razzista Guardi qua Guardi qua Guardi qua It was at this moment that he knew He fucked up Dai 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 Ha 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 I P lesse E non muore Ha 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 Li Corri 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 Não Não Sacami Deve Ang Ha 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 Oka No E Non Come �� Ha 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 Porca Troia Ma Perché mi devo E Chiudo Chiudo Che cazzo è un parto è un parto cazzo di parto piano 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 vai vai ma questa è un cazzo ma sta laggiù ma sta troia sta laggiù mi tocca entrare nella porta che c'è scritto non entrare come siamo ribellini da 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 io richiudo se non troppo trasgredi madonna mi piace c'è una singa fermi fermi intanto troppo questo c'è la vita siamo pronti siamo pronti ad avventurarci puoi andare zan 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 mi dodai vedere che ti dico mi dai per vedere che ti do zan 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 s'è buttato di uno scalino e con l'altra... ma è super lungo spastico non sai all'inizio del gioco dove fai mica minzio quel motosega ma che è diventato una amnisa che vedi tutto scorso 6 4 3 3 4 4 4 5 5 5 5 6 6 7 7 7 7 7 7 8 8 8 8 9 9 10 10 11 11 12 12 15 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 16 16 16 17 17 18 18 18 20 19 20 21 21 21 21 22 23 24 Ma la porta, la porta, la porta E mi ammazzano E anche te ti sei chiuso E ma che cazzo pensavo dovessi correre in quella cazzo di porta E ti tiro le testate come il Zidane E vabbè pure E non le posso ammazzare No, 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 non ce la fai Non ce la puoi fare Ci vuole il mitragliatore di cazzo di Rambo Vai, gli do così E per il problema anche te chiaffano Non puoi fuggire, ti inchiodano Sai, se ti chiudi in un angolo ovviamente No, perché queste sono buggate Perché so se che così occupano uno spazio così Ci cammini accanto e te fa così Hai ragione di te, dai Mungono il latte Se il nostro punto di caricare il salvataggio indietro Ti rasci tutti i nemici e ti riprendi colpi Te corri se provati Tanto so il salvataggio Se vedi che perdi troppa vita Fanculo No, vabbè, ma sto gioco è una merda No, dai, non se può, non se può Tu ti convinti? Ma ce la pivo fatta No, vabbè, ma questo gioco è una merda No, aspetta, posso farcela Scivolo, apro la porta Ah, si fotte sta puttana Fantastico, tutte e tre in vercio si è tirato Eh, aspetta, finisci il bicchiere perché poi la sputi Siamo pronti? Siamo pronti, carichi La madonna Scusate Dov'è la puttana? No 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 Va, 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 va Puttana, chi è? Chi è? Puttana Puttana Fiii calmo Ma fatti Puttana Con l'arma in più si fa più veloce Non ti chiudere, non ti chiudere Ok No Corri Che sono Funtana Corri Che sono Funtana Corri No, va bene No, di nuovo il motosega, no Come cazzo fai? Eh, no, devi correre Che devi correre Ricordati che adesso c'è Ma è mortale Tut, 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 tut Tut, tut, tut Non è colpa loro se hai una mira di me No, è colpa loro se hanno programmato la mira di merda in questo cazzo di gioco Ho provato Ho provato Voglio provare Voglio provare Voglio provare Voglio provare Scusa Mi hai spinto letteralmente naturalmente vediamo il pro ora a questo punto provo io però se toglie la webcam ora capirete perchè la mirag... te capirai ora perchè finchè non ci giochi non puoi capire come è strutturata il rinculo delle armi in sto gioco e si sgrossa e poi se lo schiori che fa male ma perchè non spara? che? ma non mi spara ti ha detto che è un gioco di merda ma non mi spara no ora lo rifaccio non mi sparo non mi sparo non sparo ma guarda che non spara cioè che cazzo no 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 ti sei bloccata ti sei bloccata donna c'hai un culo di vita oddio no niente basta dai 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 ma è morto ci sta che erano quelli quelli striscianti si ma vaffanculo si è vero guarda guarda vaffanculo ma quindi il motosega non mi insegue a quanto pare no ti voleva fare soltanto paura mi ha fatto eh volevi si oddio se è bug oddio mi trovo mi trovo mi trovo che culo come affrontare un gioco si avendo culo ah non è che sono scena ah ecco mancava quello che è no c'è anche pesca tirate due di rapiche guarda qua non è veloce ok ora attento inizia a sparare ma non muore non muore e allora ti tocca andare via dai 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 go ma che cazzo no va palappapapapapa vai abbiamo scoperto il bug del gioco oh l'uno 1 1 noo sono molto ben catevo che carica e carica sto cercando di Il problema è che rallenta Ecco Ecco come voglio Niente Eccoli Non si sa sparare Vai spara Il tetto è un raccato Bravo Allora Se ricarica Vai perfetto Non escono di colpo Vai Ok è morto Ce n'era uno o due? Si ce n'era un due Spostati un pochino Più a destra Ok È morta No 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 cambia cambia No cazzo Ok ci sono Metti l'altra pistola Con la luce Scendi Allora Ora ce la devo fare però Che cazzo eh La prima porta Che cazzo Bravo Ora corri Ma non si vede Ah no eccole Fuggi Bravo Vai Oddio se ce la faccio E chiudi la porta dietro No non posso Allora corri Non ti girare Oddio Oddio Ti prego salvataggio Salva Corri Salva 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 Fermi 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 Frega il cazzo Pocciamelo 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 Sì ti stava per dare un bacino No come fa a non riuscirla ad aprire C'è il vetro Eh non si vuole C'è il vetro Eh vabbè non si vuole grafficare Oh che palle ste forzature madonna Ah che cazzo Cosa vuoi? Io voglio Il gioco dell'anno Non è che uno di queste note tipo ti dice dove era Che? Che? Oh Dov'era? Ma perché? Eh vabbè No vabbè dai No vabbè No vabbè Guarda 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 vedi non ci andava Fa così Con control Lo dovevi sapere dai era speltato Perché giustamente quake che è del 97 No 96 Prendi la scala Se l'ha messa in tasca tranquillo Mary Poppins Ma è una tasca di Mary Poppins Use the ladder Vai esci subito No no Dove devi metterlo così Ma dov'è il fusibile? Ho fatto bene a salvare quell'altro eh Oddio non l'hai ripreso Ma non ci posso Ma mi sembrava si fosse salvato quando si è preso Oh Si è salvato prima di prenderlo Si è salvato prima di prenderlo E poi è morto con l'uomo libro Ha ricaricato il salvataggio Si è salvato prima di prenderlo Si è salvato prima di prenderlo Si è salvato prima di prenderlo Arroca il cazzo Noi il coda Adessandago In cui è Shutover Anche è fretta prima di prenderlo Che capazzo fai? 史 Sto sale Grazie a tutti.